Swadeshi 2.0 samei hei ataw hei news khou luai the, kagaeng kathuina pat bam the. Swadeshi 2.0 samei tabui cho, tabui sw tina Swadeshi 2.0 Modi ruina launch sw tuang cho. Swadeshi movement tuang history hei tabui cho. India khou hei 1905 khou mi hei patlou guay kan tuang e na, mei tuang zammei, mei tuang guay hei mei tuang video khou kaguayna thay puni the. Number one khou tu Swadeshi 2.0 samei tabui cho tabui gan khou hei, Swa samei thu aniu rana samei tuang e, Deshi samei ruina lam, country, aniu ranamei tuang country hei ri da. Tiki thu Swadeshi 2.0 samei kaling sa tei, India khou lungc bammei, aniu kandih khou lungc bammei hei aniu rana ruina depend swna lungc kani the. Meic baihmei tuang country khou depend swna suplung lungc ni tuang mak khe, China khou, America khou, ramei tei Russia khou, tabui khou, asan san tuang country khou hei depend swna aniu lungc ni tuang mak khe. Tabui bui twn cho tabui gan khou hei medical khou bam nuh e, tuzang bam nuh e, agriculture khou bam nuh e, pudui reng bam nuh e, ramei ka tei any production bam nuh e. Mi guay hei country baih thu ruina depend swna lungc ni tuang mak ge. Country baih thu ruina nganglouna lungc ni tuang mak ge. Aniu rana nganglouna lungc kani di the twmei tuang idea hei number one. Number two hei tabui cho tabui gan khou hei, India kandih khou hei tabui bui kasiam pat puni, technology bam nuh e, military khou bam nuh e, ramei tei tuzangmei bam nuh e, agriculture khou bam nuh e, kaguayna pudui reng khou bam nuh e, kasiamna, aniu ruina kasiamna, kasiam patmei guay ti hei liam layna bam pui gan khou hei kandih baih thu ni zuanc pat puni the. Kandih baih thu ni aniu tuang puat hei chai pat puni the hei di da Swadeshi movement ta bammei hei. Swadeshi movement 2.0 hei number one khou thu tabui cho tabui gan khou hei, aniu rana depend swna lungc puni the. Mei tuang movement khou hei tabui thei takei puni cho tabui gan khou hei, India mei re aniu ruina manufacture swmei samei thu industry khou factory khou ruina kasiam patmei ramei tei agriculture khou ruina patmei azuh guay hei aniu hei la pat puni the. Heikumna aniu langna mei ta laa tho. Aniu ruina kasiam patmei ta tu puni, aniu ruina kasiam patmei ta laa puni, meic baihmei tuang country khou ruina laa dat nuh mak khe. Tiki thu laa dat nuh mak khe tuang tu ramh mak ge. Condition nai e. Number two khou ruina repeat sw dat ni he. Aniu hei kage naimei puathuak guay tabui zat zat hei kasiam pei ngana, aniu ruina, aniu rui biumei na ramh makna self reliance tamei tei self depends na ramh makmei liam lay pana kandih kun padeih hei zuanc pat puni the. Kandih kun padeih tuang market hei aniu tuang puat ni zuanc thau how puni the hei the. Ataw ataw ni zuanc bam de, zuanc bam e twna mak ge. Tiki thu boost sw puni hei khang suang hian tap tapna zuanc dat puni twmei kabai. Gay the kum tei Swadeshi 2.0 hei asei daw ruan tabui swna launch sw tuang cho, akumhna kahaw dat tuang cho tabui gan khou hei, Swadeshi movement hei 1905 khou hei launch swlou e. Kumna mei hei India independence pangtanmei nganv 1991 nganv hei mei hei tat keyna bam de. Tiki thu asei daw ruan hei tabui swna mi hei launch sw kathan dat tuang cho tabui gan khou hei, number one khou thu America re, America sai ta US ta sa tuang e, America re India kanei hei trade deal hei kaphian kei sw, kaphian tuang, kaphianna US ruina kahawmei tuang puathuak padeih di hei trade barrier hei laganv no, heikumna nangniw kandih khou samei ki thu India khou guang zuanmei aniu tuang puat guay hei the. Tiki thu India ruina mei ta nuh mak khe, tabui swna nuh mak tuang. Okay, tabui swna nuh mak tuang twmei ta kei mak khou number one khou thu mei tuang puat padeih samei tabui cho tabui gan khou number one khou thu guinau dui. Number two khou thu guitar. Number three khou thu pudui reng. Number four khou thu ethanol. Mi padeih hei nuna ro o. US ruina mi padeih ti hei trade barrier laganv no. Samei ki thu India hei mei tuang milk, corn, pharmacist tuang azuh ramei tei ethanol guay khou hei tariff hei gayna lou tuang, gayna lou tuang, 15 khou ruina 50% na guay phou lou tuang. Kummei tu tei US mei nunc guay hei khat sina India khou puat zuanc nuh ni tu hamh mak khe, zuanc bam sini, sini tu hamh mak khe, deficit kei puni tina. Hei ta nuh rou tho, nuh rou tho twna sa pui gan khou India mei nunc ruina nuh mak khe. Tabui cho US ruina kahawmei thu, guinau dui, luitak, ramei tei ethanol, ramei tei pudui reng hei India khou guang zuanmei US mei tuang puat hei the. India ruina nuh mak ge na, tabui swna nuh mak nung cho tabui gan khou number one khou thu guinau dui de sa khou guinau dui hei US khou ruina kasiam patmei guinau dui thu vegetarian na mak ge, purely vegetarian na mak ge. Mi tuang guay tui katak khou zan pou ti tu e, heikumhmei zaeng khou ruina vegetarian na mak ge. Aniu thu guay hei, aniu India mei nunc guay hei mpeyna culture khou, tradition khou mpeyna ngakna bam tuang de, mi tei sacred ni swna ning e. Sacred tu e tu tei lachap le mari mpeyna naimei tuang e. Heikumhmei zaeng khou ruina nthan makmei tuang guinau dui, katun tei tanamei tuang guinau dui, samei kiu thu, hei tei purely vegetarian na makmei US khou ruina phungc guangna India khou zuanna sw tana khang thu aniu ngam mak ge, kalam thu guay thu aniu rui lachap le mpeyna mari nai tuang de. Hei di da. Heikumhmei zaeng khou ruina nuh mak khe. Number one, number two ruina tabui swna guinau dui India khou zuanc nuh mak tuang cho tabui gan khou hei US mei tuang, India khou hei guinau dui sumna guinau dui hei kapanty khou livelihood swna kaniw hei million million hei kaniw hei ringna bammei tei guinau duina zuanna. Kaniw tuang puat larou mak khe tu tei, kaniw tuang guinau dui larou mak khe tu tei million million hei kaniw hei ryanra puni the. Kumna US tuang puat guinau dui hei haizu mass production swna kaniw tu kaniw India mei nunc khang sung gay tap tuang de. Heikum haizu hei India khou guang zuan pui ganv khou hei thakumhmei guinau dui sumna ring bammei nunc guay thu kaniw tuang taanv the kani the. Kumna kaniw hei zualoupui bam makna kaniw hei mpeyna ryanra puni the, US tuang puat sinna laa kani di the. Kumna zaeng khou ruina kaniw tuang livelihood hei luai the. Kaniw hei economy khou mpeyna ryanra puni the. Hei zaeng khou rui ni e. Number 3 khou ruina tabui swna guinau dui US mei tuang India khou zuan nuh mak tuang cho tabui ganv khou hei non-vegetarian na makmei tuang, vegetarian guinau dui ramh makmei tuang US khou ruina kasiam patmei tuang guinau dui India mei nunc turou pui ganv khou hei tabui si puni cho, aniu pumc khou tabui nai puni cho twmei ta thay ngam mak tuang. Heikumna ataw ruina gita corn sa e, US mei nunc thu India thu maize twna kaw e. India khou tabui swna US mei tuang mi hei corn hei zuan nuh mak tuang cho tabui ganv khou number 1 khou thu mei tuang corn samei tu gita hei thanmei tuang namei ki twna genetically modified swloumei tuang e tei samei tu mi US khou thau bammei tuang gita bang hei kaling sai tei kaniw hei natural na twmei na si, natural na mak kena kaniw scientifically laboratory khou kaniw hei mi tuang lui tek hei chap chana kaniw scientist nunc ruina kasiam ngana tii thaumei tuang lui tek e twna kummei tu tei mi ta genetically modified saina mi swrau kani tu tei karik kara ni guang mak ge. Heikumna tabui bui khat sina si hak mak ge tei thay ni thay chui the. Kummei zaeng khou ruina mass production ni sw hei swna saina heikumna India khou hei mi hei guang zuan pui ganv khou hei number 1 khou thu heikumhmei zaeng khou rui e purely organic na me, purely natural na mak ge hei di da. Heikumna India khou hei mi hei guang zuan the, India mei nunc turou pui ganv khou hei India mei nunc pumc khou tabui simei pat puni cho, health effect hei tabui sw puni cho, health benefit tamei tei health risk tei azuh nai puni cho twmei ta pingpui zaeng khou ruina sure sw makpui zaeng khou ruina mi hei zuan nuh mak ge twna thing de si. Kalam tu ganv khat sina India mei nunc pak tumei tu ne si kumna phungc ni phungc guang mak US tu ruina mi hei India khou azuh phungc guang pui ganv khou turou pui ganv khou hei tabui pumc kabumei kidney khang, heart khang, BP khang, diabetes khang si puni cho hei di da. India mei nunc mei ta ping tuang kummei zaeng khou ruina mi hei gui tak thu tabui bui bam sini US mei tuang India khou zuan nuhmei pui zaeng khou ruina tariff kau kauna lou the. Number 3 khou ruina mi tuang gita hei tabui swna India khou zuan nuh mak tuang cho tabui ganv khou hei gui tak hei mi tuang maize gita hei luaina India khou hei farmers azuh hei ringna bam e. Gitak paan khou ruina India khou hei lakhs lakh farmers nunc guay hei ringna bam e, zuanna bam e, luaina bam e. Kummei zaeng khou ruina kaniw hei livelihood kaniw hei taanv duina bam tuang e, kumna ring nuh bam tuang e, kaniw hei livelihood gayna bam tuang e. Tiki thu khou hei US mei tuang mass production samei ki thu kaniw thu thai chuina charim bam thai chuina si kummei tu mass production kumna azuh azuh phungc guang pui ganv khou hei India mei tuang gui tak ralou dat ni thu mak khe. Katun tei gitak luaina gitak lingna zuanna ring bammei nunc guay hei kaniw hei mpeyna ryanra puni the, zuanloupui bam mak puni the, sit puni de. Tiki thu gay tu US mei tuang puat sina laa kani di tin si. Kummei zaeng khou ruina farmer ta kan mak nuh mak ge twpui zaeng khou ruina mi hei gui tak hei thinglou tuang e da. Heikum nai de ethanol bam nuh e, kumna farmer kumna pudui reng bam nuh e, hei guay rui thu sa nang khe. Ngai the US ruina mi ta sup nuh nuh mak khe. Nangniw ruina aniu tuang puat mi tuang area padeih khou hei India khou tizuan mupui zaeng khou ruina gay the, nangniw tuang puat azuh khou hei 25% na tariff lou puni the hei the. India mei nunc guay ruina export sw gangmei tuang puat US khou zuan nuh mak khe taw thu kalam thu 25% lou kani the, zuan nuh bam sini deficit kai puni the. Okay, hei the number 1. Number 2 khou ruina diam cho tabui ganv khou hei India mei nunc guay hei Russia mei tuang thau dui la tuang. Kummei zaeng khou ruina laa riu ai US Donald Trump rui sai, US mei tuang President Donald Trump rui sai ai laa riu twna sa rou ding cho. Hei tei economic sanction sai na si, secondary economic sanction sai kummei zaeng khou ruina nangniw khou hei 25% tariff lou the. Hei the Russia mei tuang thau dui la pui zaeng. Kummei tei kra ta 25 lou the, ataw hei 25 lou the, kum tei 50% ku di si. Kum tei tabui bui bam sini India hei US khou tabui nungc ni sina puat zuan dat nuh ni tu hamh mak khe. Kumna US ruina India tei dead economy ni karou the. Kummei zaeng khou ruina ataw hei India hei kakhan the. Kummei zaeng khou ruina kakhan khatna Swadeshi 2.0 launch sw di che. Samei ki thu meaning thay the, local ruina kasiam puni, local mei khou zuan puni hei the, cooperate sw tho. Local ruina samei ki thu domestic market khou domestic manufacture swmei ti hei aniu kasiam pat puni the, heikumna local mei nunc guay ni hei ta laa tho. India mei cham kasiam pat puni, India mei cham liu tho twmei tuang movement hei launch sw the. Swadeshi 2.0 samei tabui cho twmei ta ai sa rou tang kan the, tiki thu asei daw launch swmei Swadeshi 2.0 le Bengal partition swmei zaeng Swadeshi movement 1905 khou launch swmei rui khanamei tabui cho twpui ganv khou hei 1905 khou launch swmei tuang Swadeshi movement thu Britishmei tuang puat guay laa dat ri tho, Britishmei puat guay hei boycott sw tho samei kiu thu laa dat ri tho, mei tow tho, heikumna sinsw dat ri tho hei the. Hei thei da lay khou thu hei the, mei ni de lay khou thu heikumna aniu rana self reliance sw ru khou, aniu phey baanv piu ru khou, aniu rui kasiam bammei ta sw ru khou, aniu kasiam bammei ta tu ru khou, aniu kasiam bammei ta gari khou sw ru khou, meic kai ram ruina kasiam bammei phey baanv tabui kazak kazak sw dat nang khe, aniu rana ruina self reliance sw ru khou hei the theidaw tuang 1905 tuang Swadeshi movement e. Tiki thu asei daw ruan 2.0 tuang Swadeshi movement 2.0 tabui cho twpui ganv khou hei lay khou sw bammei ta le plus akhat naina samei kiu thu aniu rana kasiam pat puni, aniu rana liu puni, aniu rana kasiam bammei tuang puat aguay aniu rana self reliance sw puni, plus khat rau duina tabui cho twpui ganv khou hei kasiam patmei na makna aniu ruina manufacturing sw puni, kumna investor azuh hei guangna aniu khou guangna depend sw bam khou di tho. Self reliance na rap makmei country baihmei nunc guay ni aniu khou depend sw hei di da. Hei di da aniu khou depend sw bam khou di tho. Aniu puat ni kandih kun padeih hei zuanc pat ru khou, global market sw pat ru khou hei de. Aniu rana biumei na ning cho 1905 khou thu. Tiki thu ataw thu aniu rana biumei na mak ge, kandihmei guay ni aniu khou depend sw khou di tho. Plus aniu tuang puat kandih kun padeih zuanc pat ru khou hei tuang idea e. Meic guayna ta thangc ku the zaruammei khang tei.